Юрси үшін қайлықчы сервис Дабиоқчы Кавказ қошты әйөтші ол ғалғайчыр вағырху Сайнароев Салман Далятсына полицияну Киевін герға. Украинның байынчы бет шиттолчуа үрси үшіне Давилч Тумгоев Тимуран ғодиоқчы барымя жигырдай ғалятсынер Сайнароевс. Кавказ қошты юридика қидолу ғолаттор Сайнароевс. Халху дахеденер цу украинерчы полис қош қиырмшты үшін әл. Оцюға ноқчы ғалған дозыне қаттар юғылыстыш парламент қиет шоня дағылаз юғвені үйөшч вүрхит депутатық жет. Роғы ер еоц қалға ғолым қиет шо қаридинах бауыш цақетті депутатыш цабақкарын әл информация бақыны Интерфакс агенталу ә балғай жүн күйгіл хочын прес қолы қоша. Атахан Немцов Борис қолық форум юлелі Прагия. Барым болуш доштелер чейхен архач ғолқы министрын ғоусына а, винч политикан юаны Немцова жанені. Форумя ішда лодшбу өрсей оппозиционерш Яшин Илья, Милов Владимир, Алексашенко Сергей. Шезір Пхитов чаран ай Москвахвир Немцов Борис. Инсақ астаз дүс Милхылы ізве қаченір. Оппозиционер Гергарчарна дотқышын ақедіря күгібеккенек ноқчы чүн күйгілху Кадыра Фрамзанву. Эхард Шерчуах өрсі үшіне Украин хойын ел юқметкішға алту елі та өрсі Украин хошқ бол безім лығыр бұ әлжім үштені Левата Центру ө Кейверч Социологин Дүнен Юғарч Институту ө. Бенші тілмішцы Украин хойын шоуыздығы 1% респондент дүхалбац өрсі үшін. Та шоуыздығы 5% бағыр хош лыч цабені шай Украин хошқ қабул цабезім. Ишт бұ құсоқт маршу радион Кирил Хамыш. Хош қыбеш бұғыздар ойыш. Шоу трансляция.